preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Lunes. Kami ang matod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Terralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, comprehensive policy investment sa clean technologies, international as in local cooperation importante sa ipigbubusol na renewable energy hub sa Albay. Preparasyon para sa Renewable Energy and Investment Summit sa probinsya kan Albay, nagigibuhon sa Setyembre 27 sagkod 28 ngunya na taon, all set na. Implementasyon kan human papilloma virus vaccinations kan Department of Health Bicol region-wide na. Kabilugan na bilang kan aktibong kaso kan COVID-19 sa Bicol Region nasa 1,706 pa sigun sa DOH. Sa lado national, Department of Migrant Workers siniguro na handa ang gobyerno na tabangan ang mga Pilipino na maghali na sa Lebanon. Mga investors, bako apektado kan ribok sa politika sa nasyon sigon sa Department of Finance. Propestong tax exemption kay Carlos Yulo lusot na sa Kamara de Representantes. Negosyo asin turismo, piglalaoma na makusog sa air services, agreement kan Pilipinas asin Singapore. Sa ibang nasyon, pinakahoben na Premier Ministro kan Thailand nanumpa na. Baretang sports, Meralco Bolts dinaog-an Magnolia Hotshots sa pagpuon kan PBA Season 49 Governors Cup na ginibo sa Araneta Coliseum, Kasubanggi. Detalyas kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Preparado na para sa Renewable Energy and Investment Summit sa Albay na gigibuon sa Setyembre 27 sa 28 ngunya na taon. Ini may temang Igniting Innovation, Fueling Investment. Albay 100% renewable energy. Sigun kay Provincial Planning and Development Officer Arnold Onrubia, nasa presente padagos ang pag-formulate kan renewable energy roadmap asin pag-kondusir nin mga pagtiripon partikular na sa mga local government units asin partner agencies. Initanganing makapagtipon nin data para sa planong pagkambyo sa renewable energy kan Albay. Sinabi ni Onrubia na pinaka-obheto ninda na makakuanin investor na makomitir sa pangangambital sa renewable energy sa Albay. Ini sa tahaw kan kadefisila na bigampang kan Albay sa supply nin kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Importante ang comprehensive policy, investments sa clean technologies, international as in local cooperation sa ipigbubusol na renewable energy hub sa probinsya kan Albay. Sa programang Boses kan Kapalibutan sa DCGB, sinabi ni Philippine Movement for Climate Senior Energy Program Officer Larry Pascua na ang LGU's stakeholders as in iba pang concerned agencies dapat magtarabangan para mas maparikas ang pagbilog kan wind project na may dakulang solusyon sa ekonomiya, kuryente as in local development kan probinsya. Sigun kay Pascua, igwa ng mga identified promising sites para sa pag-generate nin wind energy siring sa Rapu-Rapu, Kamalig, Piuduran, parte kan Pulangi, Ginubatan as in San Miguel Island sa Tabaco City. Sinabi niya na sa Agosto 21, mapasiring sinda sa San Miguel Island para i-validate an area asin magkaigwan nin ocular inspection. Sinabi ni Pascua na madepende sa lokasyon kung anong klase nin wind project ang susunodon kung saan dapat dai magkaigwan nin conflict sa food security mantang parte sa ikokonsiderar an inobasyon. Ang solar energy iyo ang saro sa key component kan Albay's renewable energy strategy kung saan saro ini sa magiging transisyon susog sa United Nations Sustainable Development Goals. Inumaw ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang makaskas na aksyon kan Philippine Charity Sweepstakes Office as in Philippine Medical Association sa sayang pangapudan napakarayon ang serbisyong medikal pangsalud sa nasyon. Ini matapos ng hagadon sa budget deliberation kan PCSO na simbagon kan ahensya ang professional fee kan mga doktor lalo na para sa mga tios na pasyente. Sa pangangenot ni PCSO General Manager Mel Robles, tulos na inaksyonan kan PCSO ang pangapudan ni Co na nagpapailing kan sa indang dedikasyon sa pagtabang sa mga tios na Pilipino. Sigun kay Co, ang lakdang na ini sarong patunay na totoong malasakit kan PCSO sa mga nangangaipo. Pero giinom mama ni Kong Saldi si PMA President Hector Santos na sa saindang pag-uyo na ako na kan mga miyembrong doktor kan PMA ang bayad hali sa PCSO maski na umabot nin 30 sagkod sa sentarias bago ini marasibi. Idinugang pagkani na nagpapailing man kan siya ng suporta ang PMA sa paagi kan na pagkukondukta kan mga pro bono cases o libreng serbisyong medikal para sa mga tios na pasyente. Tinawanin doon ni Ko na siring na klase ng pagtatarabangan sa pagultanan kan gobyerno asin professional magresulta sa konkretong solusyon sa tunay na nakikinabang ang mga namamanuang Pilipino. Ipinahiling kan PCSO asin PMA na sa pagkasararo asin makaskas na aksyon mas mapaparani ang gobyerno sa kamauotan na matawan ni mas maray na serbisyo asin abot kayang pangsalud ang lambang Pilipino. Region-wide na ang implementasyon kan Human Papillomavirus Vaccination o HPV kan Department of Health Bicol. Sa press conference, sinabi kan ahensya na sa nakaaging implementasyon kan school-based immunization kan human papillomavirus vaccination, ginibos na ini sa probinsya kan Camarines Sur, asin Masbate, asin syudad kan Naga, Legazpi, Ligao, asin Tabaco. Alagad ngunya na taon, sa pagbabalik kan school-based immunization, magiging region-wide na ang implementasyon kan HPV vaccination. Katakod ka ini ganyar kan Department of Health Bicol ang mga magurang na pabakunahan ang sa indang mga aki para makalikay sa outbreaks asin severe illness, darakan man lain-lain na helang asin iba pang peligro sa salud. Iba pang detalles kan barata sa lado lokal na sa 1,706 pa ang kabilugan na bilang kan aktibong kaso kan COVID-19 sa Kabicolan. Inibase sa datos kan Department of Health Bicol kung saan dua ang dagdag na kaso kan nakaaging Agosto 4 sa Gudjis.
ang dagdag na kaso hali sa Calabanga, asin San Fernando, Camarines Sur. Sa nasabing Morbidity Week, uminabot naman sa 116 ang newly reported recovery sa COVID-19. Mientras tanto, ang kabilugan na bilang kan COVID-19 cases sa Kabikolan, magpuon kan magbutwa ini kan Marso 27, 2020 sa Gungunyan, Agosto 2024, nasa 70,993. Mientras na uminabot naman sa 66,520 ang nakarecover sa nasabing helang. Mas pigaan daman sa banwaan kan Bakakay Albay ang landslide kaysa sa baha. Ini ang pahayag ni Bakakay Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO Head Brian Berdin sa Sangguniang Bayan matapos ipaapod ni Municipal Councilor Noli Alparse, tanganing aramon kun gurano kapreparado ang banwaan sa mga kalamidad. Sinabi ni Alparse na dahilan ta nagdadangadang na ang panahon kan bagyo, asin ang first district ang pirming target kaipuhan magkaigwanin preparasyon, kung sain ipigladawan kan opisyal, ang nangyari sa Metro Manila na nagkaigwanin mahiwasang pagbaha, epekto kan bagyong Karina asin habagat. Pinaliwanag ni Berdin, bako man flood-prone area ang Bakakay, alagad nasa pagpreparar dangunyan, siring kan pag-update kan mga hazard map dahil nagbabago na ang panahon. Kumpara kan enot na panahon, katuwang ninda digdi, ang LGU kung sa inatapos na ninda, ang 30 barangay, asin 26 pa ang pigtatrabaho sa mga oras na ini. Sinabi ni Berdin na in case matapos na ang sa indang pag-update kan hazard map, makakagibo sindan in response asin evacuation plan. Kung sa in kaso magkaigwanin kalamidad, aram na kan MDRRMO o LGU kung anong mga lugar ang mas dapat tawanan atensyon. Sinabi kan opisyal na saro sa estratehiya ninda iyo ang pagmonitor sa amount kan rainfall na iyo ang babasehan kung ang mga residente sa landslide prone area kaipuhan ng mag-ebakwar. Ipigrekomendar ang ika-12 anibersaryo kan pagkagadan ni Jesse Robredo, ang dating DILG Secretary, asin dating alkalde kan Naga City. Sa nasabing syudad, ginibo kan Naga City Arts and Culture Coalition ang closing ceremony kan Rigmats Arts and Culture Fest 2024 sa NHCP Museo ni Jesse Robredo kung saan inatenderan ini ni dating Vice Presidente Leni Robredo asin mga lokal na artista. Formal na pigmidbid ang Jesse Robredo Day sa Pilipinas sa kusog kan Republic Act No. 10669 na pirmado kan Agosto 18, 2015. Ang lay na ini may katuyuan ay pagpadagos ang pagrumdom sa defontong Jesse Robredo asin ang siya ay mga prinsipyo asin maray na serbisyo sa publiko. Si Robredo midbid man sa apod na chinilas leadership dalan sa siyang integridad asin di matatawadan na serbisyo sa publiko. Pigsasayumahan ang tamang role model asin ang pili iyo ang kinabanon na bagay kung kaya ang mga kababaihan sana o ang mga kababaihan na nasa sala. Sa temang Tiyotokos sa programang Lakaw Maghiras, ipinaliwanag ni Monsignor Crispin Bernarte na si Santa Maria iyo ang ina kan Diyos, asin iyo ang dapat na maging pangarogan kan mga kababaihan sa pagiging marhay asin tanganing makarani sa mahal na Diyos. Tinawang doon ni Monsignor Bernarte na kung ang role model sa pagkabuhay sa rong artista, pwedeng masala dahil pangluwasan na ang kagayonan, alagad ang panglaog sa laan pinili. Yaon si Santa Maria na dain naluluma dahil yaon na ini sa kamurawayan na sagkod pa man dain na apektado kan oras kan panahon. Katakod ka ini hinagyat ang mga paratubod na dayaday na pangarugan asin maging marhay na nabubuhay sa kinaban sa paaginin paggalang sa ina ni Jesus na si Santa Maria. Yan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos ka ini.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa betul naman ang laoman ta, sigaw si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda.
Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang matapang, itaas ang bagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. May nakatagamang 50 bilyones pesos para sa modernization program kan Fuerzas Armadas kan Pilipinas sa ararong kan propestong 2024 national budget. Sigun kay Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel na masalangkaw ini sa 40 bilyones pesos na nakatagama sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sa ararom kan revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program Law of 2012 ang Defense Secretary ang mamahala sa pagpapaluas asin paggamit ng fundo para sa modernization projects. Ang fundo ilalawasan na kung magsumitir ang DND ni rekomendasyon kan Bids and Awards Committee para sa kontratang inaprobaran. Kan Abril, ipinaluwas kan Department of Budget and Management ang 6 bilyones pesos na pambayad sa binakal kan duwang bagong multi-role missile corvette kan DND hali sa Hyundai Heavy Industries Incorporated kan South Korea. Ang duwang corvette na may totalmenteng kantidad na 28 bilyones pesos marasibikan Pilipinas sa masunod na taon asin sa 2026. Igwaining anti-ship, anti-submarine asin anti-aircraft capability na mapakusog sa kakayahan kan Philippine Navy.
Nahahadit nin Marhay, ngunyan si Overseas Filipino Worker o OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino sa kamugtakan kan sobra 17,500 na overseas Filipinos asin OFWs sa Lebanon. Dahilan kaini hinagad ni Magsino sa mga kababayan sa Lebanon na mag-koordinar sa embahada ka nasyon asin mag-ebakwar na tulos tanganing mailigtas ang sa indang sadiri sa naglalala na tensyon sa nasabing rehiyon. Pakihuro ni Magsino sa mga Pilipino na sunodon ang abiso kan mga embahada na kung dai tulos sinda makahali sa Lebanon, mag-ebakwar ngo na sinda sa mga kataning na lugar sa luwas kan Beirut, South Lebanon, asin Bekaa Valley. Abiso ni Magsino sa mga Pilipino na pakatandaan na an sa indang buhay asin kaligtasan ang pinakamahalaga sa panahon na ini. Apisar ka ini tinaawanin doon ni Magsino sa Department of Migrant Workers o DMW asin Overseas Workers Welfare Administration o OWA na siguruhon ang pangataman sa mga apektadong OFW sa paagi kan tulos asin epektibong reintegration programs. Inaprobara na kan Kamara de Representantes ang propestong lakdang na tax exemption para kay double Olympic gold medalist Carlos Yulo as iba pang national athletes na nagkawat sa international sports competition. Inan kinonfirmar ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, pamayo kan House Ways and Means Committee. Ang House Bill 421 isinulong ni Salceda, inaprobaran kan 18 Congress ni napod na Heidelin Diaz Law alagad dini inaaprobaran sa Senado. Sinabi ni Salceda na nasabing propestong laknang dapat ipangaran man kay Yulo bilang pagmidbid sa pinakaenot na Filipino Olympian na nakakuanin duwang medalyang bulawan. Ang House Bill 421 inaprobaran kan 18 Congress asin bakusyonan ang mga premyo na sa iyang naresbihali sa branch asin kompanya matapos siyang manggana ang tax exempted kundi maging ang mga donasyon para sa iyang training sa rong taon bago ang kompetisyon. Tinaonin punto ni Salceda na ang kamawotan kay ni ma-incentivize bako ang premyo kundi ang preparasyon dahil ang pagiging sarong champion dahil nagigibo sa mag-aga sana. Inaprobaran man kan committee ang nagibuhon na retroactive an exemption poon Enero 1, 2024. Ipigproponir ni Salceda na ang donasyon para sa Philippine Sports Commission o Philippine Olympic Committee exempted man sa buwis. Dai nagpatanyog ang mga investors na dayuhan man o lokal sa ribok sa politika sa nasyon patunay an magayo na performance kan ekonomiya. Ini ang ipinahayag ni Department of Finance Undersecretary Domini Velasquez sa tahaw kan dakol na ribok sa politika partikular sa kampo kan administrasyon asin iba pang kontrobersyal sa issue sa politika. Sigon kay Velasquez, na isiparar ang political sa ekonomiya kaya apisar kan wala toong ribok sa politika iyo an kumpiyansa pa man giraray ang mga investors sa nasyon. Saro pang makusog na indikasyon na dai na apektaran kan ribok sa politika ang nagagayon asin nagkukusog na dalagan kan ekonomiya iyo an credit rating upgrade kan Pilipinas gikan sa pinakadakulang credit rating agency sa Japan. Magigirumduman na mismong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagtaram kan Sabado asin pinag-orgulyo ang makusog na kumpiyansa kan mga dayuhan na investors matapos na i-upgrade kan Rating and Investment Information Incorporated asin NIN-A ang credit standing kan Pilipinas gikan sa BBB+ kan nakaaging taon. Barata sa ibang nasyon. Nanumpa ang bagong Premier Ministro kan Thailand na si Paetongtarn Shinawatra. Duwang aldaw matapos mailihir siya kan parlamento. Ang 37 anyos na si Paetongtarn pikukonsiderar na pinakahuben na Premier Ministro sa istorya kan Thailand. Nakuha kani ang pwesto matapos na palayapon sa pwesto bilang Premier si Zrita Travisen kan sa indang Constitutional Court. Mismong si King Maha Vajiralongkorn
nag-endorso asin formal na nagdesignar sa iya. Siniguro man kan bagong Premier Ministro na sayang gigibuhon ang trabaho bilang pamayo kan executive branch. Naungusan kan Meralco Bolts ang Magnolia Hotshots sa score na 99-94 sa pagpuon kan PBA Season 49 Governors Cup na ginibo sa Araneta Coliseum. Nangenot sa pagana kan Bolts na nagbabalik na importa na si Allen Durham na nagrehistro nin 20 points, 16 rebounds, 2 assist asin sarong steal. Mantang si Chris Banchero nagrehistro nin 14 points, kung sain siya man ang primerong nakapagrehistro nin 4 points sa kainot-inoting official 4-pointer line. Igwa man nin tig 13 points sina Jolo Mendoza asin Chris Newsome. Sinabi ni Bolts head coach Luigi Trilo na nagtutubod siyang kayang-kaya kan mga players kaini ang makapag-shoot sa mga 4 points line. Nasayang man ang 29 points ni Magnolia import Glenn Robinson asin 17 points ni Ian Sangalang. Ultimo sa detalles kan Bareta, ang kamugtakan kan na panahon na sa linya ang pag-asa. Para po sa gagawin mo na update ninyo na Lunes, ang low pressure area na sa may extreme northern Luzon, hindi po na bilog na nga ni Katsubang Isarong Bagyo. Asin sa ngunya na maaga, hindi man nasa kategorya na tropical storm, asin nga ni may pangaran ng Dindo o local name na Dindo, asin may international name man na Chonggari. Pero namataan ang sentro kang tropical storm Dindo, alas 3 nin aga sa distansyang 635 kilometers northeast kang Itbayat, Batanes. Igwan ni yung maximum sustained winds na nag-aabot sa 65 kilometers per hour at may gustiness na nag-aabot sa 80 kilometers per hour. Nagiro man sa direksyon na panorteng sirangan sa rekas man na 10 kilometers per hour. Dahil man pong direktang epekto sa ano pa na parte kan sa tuyang nasyon ang nasambit na bagyo. At sinatatapekto pa man sa extreme northern Luzon ang duro sa bagat o southwest monsoon. Sige man sa Bicol region, nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulong-pulong paguran o pagkilat asin pagkaguldon. Katamtaman sa kutsa maluya sa kutsa katamtaman na doros na halin sa timog sirangan ang mamamatean na may banayad sa kutsa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Nilalauman ang agwat ang temperatura sa maghapon 25 hanggang 34 ang taas kang Celsius. Ang taldang nagsirang alas 5:33 din aga, masunod pa siya ng 6:04 nin hapon. Ali po rin sa DOST Pag-asa, Ariel Samuto. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Lunes, Agosto 19. Trivia sa Philippine history. Aram mo kung anong importante kaning August 19? Lingaw na nindoan na August awan na Philippine history. In ang birthday ni primerong presidente kan Pilipinas, Philippine Commonwealth, si Presidente Manuel Luis Quezon. Iyan ang birthday niya, August 19. Sa pag-arakan mga pag-ariba, Mardela, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ramir Tanay sa Lado Technical, asin Pag-asa. Kami po ang nagatudkan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong magantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Angat ang lahat
At aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kantesda asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024.